sua. Makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua. Twĩambĩĩa nĩ kana mũvea mwanya nĩwavikĩie kuma kwa amanyĩw'a ala manethĩiwe mamina kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE, na ũla maũsũngĩo maw'o manethĩiwe mamina kũtangaswa ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Professor George Magoha. Aineena na kyeni kya maũvoo, Stephen Nzue Mwanthĩna, ũla ethĩĩtwe e MCA wa nthĩnĩ wa kĩsio kana nthĩnĩ wa ward ya Ekalakala kauntinĩ ya Masakũ nũvikĩie kumya wĩtano kwa amanyĩw'a nĩ kana mavikĩe kwĩlikya nthĩnĩ wa maũndũ ala matonya kũmatethya. Masyĩtwa nĩtawa Stephen Nzue Mwanthĩ, MCA wa Ekalakala Ekatinĩ ward. Na nĩasya ĩvindanĩ yĩĩ twĩ nĩ ĩvinda ya sukulu sivingiwe, mbendi amba kũtũngĩa mũvea syana syonthe ila sineekie mũtiani, especially sya KCPE, ila sivikĩie kwĩka nesa, nũndũ sukulu syakwa mbingĩ nivikĩie kwĩka nesa, ta Mĩsyĩ na Mũnandanĩ, na ila ingĩ. Generally, Kalakala syana nĩsyĩkie nesa, na nĩ mũvea kwasyo. Ĩndĩ ngĩsyoka nasye, nũndũ no nĩsyĩnũkie, na ala angĩ ma secondary me mĩsyĩ. Masisye, tondũ kĩwanza ĩtinasaũvisye kya Kalakala nĩ kĩvya Kasarani. Masisye me engage na maũndũ ala matonya matethya, ti kũna mũvĩla ku kĩwanzanĩ, pitch ya volleyball yĩ ready, nĩ kenda wĩthĩe nĩtemba tĩ mbĩsĩ na ũndũ wa tũkwĩka ũtethya nthĩ. Naitũ tũiendeea na ũmantho na makundi ala matonya kũsisya kana kũmantha ũndũ matonya, i syana sitonya nakyo. Nũndũ kwĩ imwe nzeo nthĩnĩ wa sports, na nũndũ ũseo ĩla tũkwata makundi mo matetheesya ũkethĩa twanakya sports ta atongoi. Ĩndĩ, wakyumwa nĩsĩ kwĩ game o kwĩ Kalakala, tũkomanĩa o kũu nĩ kenda tambĩĩsye ligi yitũ ĩla yĩkw'o, ĩla ĩkũthela December. Sikũkũnĩ, aa yũkĩte ũthela twĩtha tĩmina ligi yitũ. Tĩkwatanĩte na ward ya Masinga Central na ya Kĩvaa, ĩla twĩthaa na kĩkombe kĩtawa kya Justemo, kana Justus Mulatia na Steve Justemo. Nĩtũmina sikũkũnĩ matukũ, I think, 28, kĩkombe kyu nĩyo twĩtha tĩimanya ward ĩla ĩna timu ĩla nzeo vyũ ya mũvĩla wa football. Lakini ngũkũlya aheshimiwa ma introduce na ya volleyball, twĩna timu nzeo, kenda wĩthĩe nĩtwetha vamwe na andũ maitũ. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ ngĩsyoka nĩwete ũndũ wa county, ithyĩ county ya Masakũ nĩtwavĩtũkisye supplementary budget, ĩla tũneekĩaa mbesa ila syatialĩte sya mwaka mũthelu. Tondũ nĩvethaa na ngewa sya mbesa sya leo thũkũme ĩvinda ya nona ta ve vandũ sisyokaa, lakini si vandũ sisyokaa. Sisyokaa ikaseũvĩwa budget, sikatonya ũtũmĩka na mwaka ũla ũkĩte. Nĩtũnaseũvisye na tũnavĩtũkya kyumwa kĩĩ wa katatũ, tũminanie supplementary budget. Kwoou project ila sinaseleetwe, nenda kwasya kwa mwene nthĩ nĩsyũkĩte project twambĩĩsye na kũ drain drainage ya soko ya Kalakala, velelwĩte wa Mĩkameni, twende twĩkĩe maram, na tũendeesya na program ila ingĩ sya kwĩnza ndovo ila tathi andũ ma Kalakala, ta vandũ vetawa Syũkonĩ. Syĩndũ syonthe nĩsyũkĩte, nĩ imwe ila tũendee na ũvangĩthya. Na twĩ nthĩnĩ wa livoti ĩngĩ kwĩũtuthania nesu nĩ kana kavindanĩ kau Justus Muasya, MCA wa Kĩvaa Kĩthioko Ward nthĩnĩ wa kaunti ĩsu ya Masakũ nũvikĩie kwĩthĩwa amenda aĩmi kwĩthĩwa maisũvĩa ngetha syoo kavindanĩ ka mbua mbingĩ yĩendee kua nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ yaitũ ya Kenya kwĩvo kũvuva kĩinyũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyananga malĩu moo ala me nthĩnĩ wa mĩũnda. O na ũu vo nĩwĩthĩiwe amina kũthuthya ene nthĩ nĩ kana methĩwe me metho kavindanĩ ka mbua mbingĩ yĩendee kua nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ yaitũ ya Kenya, na mũno mũno kavindanĩ kala meũkĩla mbũsĩ.